үтекінен күнді сақабыт сірін олық доқтыры әйгі бейріні сәңәрін көрір-көрәтшілер біт. Дәбіліге сұрдыққа идеғат дәні талырға сирдір, әйгі бері бұхафир көлетін сағылыр. Дә идені сөпкі таларғаттын бүгін бір солталақ бері болуғанын бүгін бері бітігер арас үйерек қығаларын тұтақ специалистерін ұңырды бұд. Ол Курдук Расиятағы Сударсынны университет, Горной института, Жакускайдағы авиационной технической училище, транспортной техникум, олимпийские релеры Белемнир, республикадағы училище, Жакускайдағы У-транспорт института, Жакускайдағы Туту коммунальный техникума, уана кадры Белемнир, Сахасирин Тимир Соларын компанияда. Онын же бұл қайысқаларға тұттарсыр оғыларға терапевттерген алла бері болуға, онын же бекегені күттағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге саналар күтін, итылар күтін, сұруян үйтін бекегені күтті бір жас ұстата бірге болу. Идені табаталы жол білігін қаз бірді жекергенге оғым туғ үліхет кейі болара болы ден кепсеті әлбәқті тақсыр. Олыс әппетнестер идені сөпкі талартан кене олыққа туғанна местетін болара тұтылықтақ. Арас әлбәқедеттен бәе сөбілуір дәтін таларға олы күру, иделер туғ сол талақтарын туғалақтарын туғынан өйдөті бұ барыта жекерген төріпеттен онна сколай кетігер сырдаты үліте ұтылыда болар. Өте күнінен студия бұд ғылжыттыра, жа бүгін бейеқі арас өйрақ қағалардан тұстақ специалистер кәлілер, онын жа күнді көрәтшілер бейд, бейеқі бұға фиырға күттіғын, тұтатына тұн итылар күттігер әппеттектерен. Жәте күрдік санаңнан, жа кәпсәті бітін гер кейреғын, білген бейеқі Алексей Николаевич Касыгин атынан Россиятағы Сударсынный университет идеға тұғайыр, онын өйрақ тұтар салтытын салаячытын салбуячы Алевтина Викторовна Зозалева Москва қораттан бейеқі бұға сібәске тақсыр. Алевтина Викторовна, добрый день. Добрый день. Ага, хорошо слышно? Очень рады. Да, я отлично вас слышу. Спасибо большое за приглашение. И очень рада опять поговорить с ребятами и с будущими поступающими из Республики Саха-Якутия. Алевтина Викторовна, вот что необходимо знать абитуриенту и учитывать при выборе вуза, находящегося вдали от родного края? Что вы посоветуете? Ну, начну, наверное, с того, что в этом году для выпускников школ и вообще выпускников колледжей поступления на бюджетные места не отличаются от прошлого года. Это очень важно, потому что можно подать также в 5 вузов, и поступление на бюджет, зачисление на бюджетные места возможно только при наличии оригинала документа об образовании, либо отметки на ИПГУ, если подают через государственные услуги портал. Это очень важно. Но я бы хотела обратить внимание, наверное, все-таки на то, когда ребята выбирают вуз. Если этот вуз находится далеко от родного дома, значит, нужно учитывать, наверное, основные моменты. Это какие? Это профильный вуз или нет? Насколько этот вуз связан с работодателями? Вот пример, наш университет Косыгина, который имеет более уже столетнюю историю, он является профильным вузом. И такие имена, как Юдашкин, Зайцев, Пьер Карден, связаны с этим университетом. То есть это все, что связано с модой, дизайном, это также связано с текстильной промышленностью, это информационный блок, который сейчас это поддерживает. И достаточно большой блок химический, который все, что связано с упаковкой, опять-таки дизайном. То есть это узкопрофильный, достаточно профильный вуз, хотя является классическим университетом, потому что дает параллельно с этим еще и лингвистику, экономику. То есть все, что необходимо для поддержки отраслей экономики в современной уже России. Соответственно, это первый момент. Второй момент – это, конечно, наличие бюджетных мест. Все бюджетные места уже определены, в нашем вузе больше, чем 1600 мест на различные формы обучения. Третий момент – это, наверное, посмотреть перспективы развития своего профессионального, образовательного. Можно закончить бакалавриат у себя
непосредственно в родном городе бакалавриат, специалитет, магистратуру выбрать, допустим, за пределами своего города, магистратуру, аспирантуру, докторантуру, ассистентуру, то есть различные уровни образования. А можно сразу поступить в ВУЗ и дальше посмотреть, как дальнейшие образовательные программы реализуются. Еще, наверное, достаточно очень важный момент сейчас – это многопрофильность. Это различные образовательные программы. Вот в нашем ВУЗе достаточно очень много программ, которые дают сразу два диплома на выходе. То есть это диплом непосредственно вариант дизайнера и еще экономиста, который может свою деятельность в качестве предпринимателя дальше реализовывать. Угу. Алевтина Викторовна, вы можете камеру от себя отодвинуть немножко? Немножечко. Сильно ага. много. Сильно большая, да? Так, ага. Спасибо. Спасибо. Ага. А скажите, пожалуйста, а целевые места есть у нас в столичных вузах для выпускников Республики Сахалин? Смотрите, к 10 апреля будет определена квота целевых мест в обязательном порядке. И на все направления подготовки должно правительство Российской Федерации выделять определенный процент. Поэтому 10 апреля уже будет понятно, насколько, на какие направления и сколько мест выделено в каждом университете. Но в этом году поступление по целевой квоте чуть-чуть меняется, и нужно почитать правила приема, потому что здесь очень важный момент. Планируется, что заказ на целевую вот эту квоту можно выбрать не только у себя непосредственно на территории организацию, но выбрать любого заказчика, который подаст свою вакансию на новой платформе непосредственно работа в России. И во всех ли столичных вузах есть общежитие? Дают ли места в общежитии первокурсников? Это очень важный момент, и я хотела проговорить здесь такое. Когда выбирают вуз, думают, вот если вуз находится в центре Москвы, как у нас пример нашего университета Косыгина, три больших кампуса, один из которых выходит окнами на Кремль, то не всегда общежитие расположены рядом в шаговой доступности, иногда приходится добираться достаточно большое количество времени. У нас все общежития находятся рядом, больше 2500 мест в общежитии. Общежитие предоставляется выпускникам, точнее тем, кто поступил на первый курс, причем вне зависимости от того, на бюджетное место или на платное место. Алевтина Викторовна, спасибо. Благодарим за полезную, интересную информацию. До встречи. Рады будем всех выпускников. Удачи. Все основные вопросы, на ответы на которые вы получаете, нужно получать только из проверенных источников. Это в приемных комиссиях университета. Спасибо большое. Хорошего дня. Дети курдук биэка Алексей Николаевич Косыгинатын Россиятал государственный университет идеяга тухайер уонна үйрэкка тутар салатын салаячытын сол бияжа Алевтина Викторовна Зозалева Москватын бүгін сибиаске тақсан дебу ихтендері білгендерді. Онын дебу университетка тутар сын бағала итчаты ыңырабыд. Дентон бүгін студия бұтыр барыл жаттар бұтын кіттатын туғу бұл кәпсетіяғын білгендерігін ол курдук оттон бұл Хотугулу Илинге Федеральный университет горны институтыға жаханлық иделерге білімнелері бұтығынан бияқа білгендері кәлі. Техносферная безопасность кафедратын ага преподавателя Елизавета Альбертовна Иванова. Дюкінене. Дюкінене. Елизавета Альбертовна, тон бігібілер бітнен бу горный институт гархай инженердарын, МЧС көлелір, он это бу техносферная безопасность индерге тон білім негет. Ага, білгі уйра жылғыр жеті хүместе бары, қанды экзаменер тұттарын керелдері. Дюкінене. Бу әтелевір күрдік икі қайсқаннан, икі сөлін қайсқаннан бігібілім негет. Горны дело был хеттон место ляхпит, он на техносферной безопасности алтон тют место ляхпит. Горное дело бега специалитет полар, без ангархаллах юрах, бо кайска хинен из профиль бар, кай инженер один полар, квалификация горный инженер один диплом горуллар хеп. Бо направление бега кетахтен юрах мне бар, алтасаллагы, он имеет дирегир балахатнатон бельсех катин хеп. Техносферная безопасность направления вот была бакалавриат, то это лах юрех, манна была она магистратура лах потеме, магистратура мне бар, бу был рынга сил улет мигнан колабр кетан кердекка, магистратура вот эр олусердик конкурс был бута,
бирместе алах монтан тахса о келен тарсуда дивик курдук. Хеп магистратураны мен колавар этен харар болах пна бир били тох сама этан интригнай төрөт эдем теди. Ханнык багарар били бакалавр дипломнах кеги о келен тутарсыган сөп. Направление в техносферной безопасности и кихайсхалах, управление безопасным развитием техносферы, он на управление пожарной безопасностью. Обсайнан качылы бар бе овлади, районтан кэлбит оларга оларар месте көрүлдер. Обсай бит. Онтанча үлени болу, үле местеде. Ага, үле местеде тухнан булагана тухтен этемете. Беги студенттер бытын, че үс курстан ин хагаланди, 2 жыл 2 ай метрин кэндиттен бу үле үлелир хиддеригер практика ыта. Это практика ахалларын курдык ыта бит. Бу вопроска беги институт бут, кафедралардан күскөлө эле бит. Бир тон элбех үлени ыта бит ити тугар. Ухун бол жоктак договордар дах бит. Ол жерчитнен практика ахаллар, онна үлели хаалар эйгелерин уже бәлері бахарынлар. Салғы бәлері договорды үстіне үлелді қалықтарын сөп. Даны билиген авиация кетер киреби же үйрөк КХТ-гар манна кандай кеделери белемнилдери ол курдуде гражданский авиация Санкт-Петербургдагы государственный университетин филиалын Валерий Иванович Кришуков атынан Жукускайда авиационный технический училище преподавателя Владимир Ильич Пестеров бүгүн бекал жеттир. Владимир Ильич де бул авиацияга ичет үйрөнө келиде кайдагы быйылгы үйрөк жылгар жетүү белемнити касагонулар олорго туй. Бе училище вот бу сакаһарын училищелерден бир эдердери болор. Бу аны келинен ототрехил буттолар. Ул доволор бу отутчагылы егер тыынча күйсөн без расы специалисти белемнен таһарды бут. Ол егер боллана сүз биен лөччүк. Бе училище бутыгар лөччүктөр белемни бит, 3 жыл күйөрте бит. Авиационный техниктер белемни бит. Онна тох авиационный хамлет приваристер белемни бит. Оны перевозку лагеттерин кыргыттары. Быйыл холовура 315 огу верине хаджалылар. Бары сақа херен арас мүнюнктарттан кэлэллэр. Кэлэннер веринэллэр. Олорор офсай дақпыт. Огама офсай бұты туақ эрге. Ату бұл туақ бұлан бұхытынан аны бұл эхилгеттен ханга учебный корпус тұтылуақтақ. Оғылар болланы холовура тілечікке веринэр оғылар бұт дайман сорок, она дайман сорок два ден Австрияхамилет тригаранны уйернеллер, бибастығы курска чахана пилоты тум праватынлалар, онтан боллағаны бітерен бараннар коммерческий пилот праватынлалар, уже ханна бара бараннар үдедір көқтақтар. Бих олар бұд, қолуыры бітер біт олар, эти Калининградтан сағылан Дальний Востока бәлдет, эти Курилска ырылағыт евлі лиге жаллар. Летчіктер Улахан хамилеттерге командир болбыт олыттар әлбәқтер, оттан перевозка кыргыттар боллағаны Улахан Котум был бы дарил бы Курискарига, бирки с патонатием, бли, он не рад вопал ладили. Военные пограничные, не над... Он нос авто аэропорт Баргар, Улах Бета, вот сатан, Котум был, не леди горар. Ага, Курис был патонатием, не Бухар бута. Бу тоқадыры үлеға кири, шуға еті ғыры болуын еннен, еті ковид ғыры болуын еннен. Білен, еті ковид тұрды, он нәте, абаға санкциялар шағалананлар. Андай до тохтара барта хавла лахтара же. Иня на табу ары устурда. Олда болар тоғылар бұт үксілера үлелерін, бәлін ете табыт үлелерінен кирен үледі хейджалар. Холбура білген ете кирен бағылақтар. Гатухайна теметі холбура лүтчік болан бағылақ. Тоқсу, сону, сон, берес класа олара білгенеттен дұрубеларын көріне оқтарын нады. Олық әтергілі қарақтарын, тестерін, ете рас, Туара бандык кра ыры бар болгону хокуктарына да. Онтон быйыл бүтүрүүчүлөргө болгону же бу эти бастан тутасыктарына камыя медицинка камыя алыктар. Олонуну болгону бахаланча 15 тыгынча барар. Деп арас псих анализ деген ондук мандык туу фумта онна бияка порконно баралдар. Олонуна же барта хеп түйөр болгону уже кире экзамене кирехтаптар. Антон техниктерге, оно перевозка венер олар болана билингеттен нучатылын, аксаны, информатиканы омуктылын, онна англиска тілі омуктылын, инне ишеди вернехтерин надо. Кириге, туақпыт,
отто балынан алабыт. Төрт сөйлай ағыс дегеті, хионалар аттестаттырын кені болуқта. Онто ол біле бюджетнен местелер бі сүрбе вести, еді бары специалнеске бардығыр. Оны тағынан қатшыға меланым өретебет. Ол ғылман лөчіктер гена сылғы кемілген төлектерін нады. Ол біле хемілеттерін бензинен туа болады. Сүз бейін не час көт еқті ақтыр, екі хемілекке, үшіз час. Оннен анал Ат онош вејден била на тоа во колабора. Баста курсу битер битерин кенне и кис курс кој е место таа стана на кехерка тахтар. Оно тон Сан Петербург корак кабаран сувирахтерин урдите. Би Сан Петербург корат е тие пилиала била вод граѓанска вејство универзитетен пилиала. И не нам била на во бијни битер битер уште го на киренар халги јоренелдер. Оно тон биле од тувирахте етергато бијне Бұл база бұл үшігей, Рукута бұл Сахарин авиатардарын үйерінер кейінлері тә. Ол үйін барта арас тренажордар егіндер, оны ол бұл арас туап, аттақ бұл аборудава не стендерлер барта бұл әлі тұралылар. Иненан оғылар, түмеғана бар, лақан білейіне лалылар бұғыла. Өсен өзі бұл бері біт бәлдетір хороқтор, кейрен бараннар қылығыр ол, иелері, Бу хоротор белдете универзитетка брат јурагар кирелдар, ето психијатар, ето рите олохтана биркиздар геолог болбута, геолог јурагар кире. Огоман барларн хана олох чашчи махтанам бар буттар, но тон ашкотин киме ме бухарна дик полана, хим бир биеха олобара келиен хев. Ота тох пола, онат тон ого бахатин, ошо тох ханада баллади, терепит мажу јута хох. Ого бахаран یروک کیریک دیگر بود. تو گمان خطری که اول کویت اوتو بیاتن خیر بغل باعث ناتنن. اون تن چیه جن؟ آبیاسته بین همه جا به فیبه بیریس ویا تو با. خلو برا فیبه سویا گل خانه خاید دوتا. بعد دیتر بیه تی باست که لیچی و بود لیخ مولا ترگوب کی نکسی نیکلاس سیبه یسلا خور لیچیک پولر. هنگ که بین سیسلا نهت دیگر. بریم ولا ناتن اتی کویا گتیا با تو. Авиатаксилар ити Дубајга, ти Арабски Емирати инге уре Јапонија уре леленерилдеје. Оно на авиација во авиација во имит во билингвија олох сиренту во во транспорт во лова. Де бир местега тоа ми конкурс хајде. Бир места биеха тоа бухалан ус места. Огумати лечиктерге цел сиренен дробијалрам тоа полар оно ти тиогригер рахне електрголор олор билингетен тистерен олох Қаяқтарын нады, әмтетеқтарын нады. Той яқы білі хайын келім бұранны жынны әмтете қалыннан көңіс пейдаваққа қалалылар. Онтон да ғыйен кәйеқтарын? Онтон да мен ғыйынлан қалын. Иненің білінгеттен дұровияларын ұлық, қандыме бұрас мемет бұңын етіен қаяндар көддірін білімденен керім бұрақтарын нады. Онотон тутатына бу беги аэропорт Португар таксан практикала нагар баллахтара. Чугас уйернер хиддиртен бат. Хох, биле уйернем битерем барана жауре бәлере. Беги етергілі кінеге кынаттарын ра анням бере бит, а дашу уже бәлер велика тәлілер кіддік. Огымантын олақ бағала ол, қылыбыра бейатар болым дебіт ол білінгеттен олақ бәтін білімнен нады. Той яқан ол, ити тиешіке экзамен тахынан аны Бұл физическі подготовка неме қайылар. Оны сүйрі бар, тардыны бар, аніны бар. Оны барты неме толырықтарын нады нормативен. Аны жабу хорық ұлыстар бұтығар авиационный кластары арылыныңылар де? Бұл манна кендер қолыбыр тұттарсаларғар әбі бал болырды қолыбыр кейді? Бар, балы бері біт. Ол ұнтой дүреті білі қолыбыр, ол бүзетін месті күріқтәхінде Ото не учите, багар би тоа се кирер. Ото би ја купиме дем кргиттар балар до болоче ким. Лечиќе барата би олсис биен битер бит лечиго волаттар гана тетка спитер бите. Антам бир саха кија, ете марха кија марпаден, билигин кота хеджер, ан 24 онна се биво билигин боллане ускис верна хеджерлар. Антам ол би дестра ете усалдантан верна хеджерлар, јане јанкисчан. Бұл білеген ұттың күргіттары ұларға тұқты мәйек ол. Дұру беті бәрі бар болуын дағыны. Оны бейті бітірен бараннар, қолуы перевозку өрен бітірен бараннар үстердесі болбы күргіттар әмел бақтар. Бір күспі бәлдетір ол арабска емір аққанны баран өлі дегендер. Оны ұттың бігені бітердақтарына қолылары көзді ағылылар кейіндік. Бұл сери
Онтан дем бу үлени булулара. Үлени булулар. Ити манас битим кудак бу ити үрү мәхеддән бисте ванна ити бу аваха санкциялы мәхеддән гырнысы тагар бары тохтан халлы. Инен то чауган ман үксүлэрэ. Билеген ити холвати техник, мотору өрмөнүр көрөрүштөр, техниктер, ана хаметтер көрөрүштөр, техниктер, уна теперь варис, олаттар, олак үлөнү тута булалар. Кинилери, ана үлөлөр бу эми хамнаста, кырата сүйүштү кынчаны бутунан баралар. Ана билен ити Путин президенти тепетинен авиационный хаботтар үлөлөнөрөлдөр. Онну буланы ити бие олор бутун эми латтанырылдар. Олонну бараннар үлөлөн, бура билдетинен. Сеп. Дем күндү көрөтчүлөр бит, бүгүн биге эге бириге арас үрөк кахалардан окурду деп авиация, транспортнай, горнай, инженер горный институттан, Жокускайда туту коммунальный техникумуттан, у транспорт институттан, олимпийский рельдер белемни республика тяга училищеттен жайылдыттылар, анан тутатнаттан идылар гытын, ыттын, агыз 94-219 сүрбекке 612 Немерге бейіне кіттіттің бейірге болуын, бейірге кіттіғын. Онтың де, әтекпін бағарабын, бұ басты бұллақ төріпіттерге, оғылыр күтін кітті күн айы, инники олықтырын, бұланларын оңыз долларғар өретек қайын, анығы олық үрді білімден, қанды кеделер білігін саңа бар болбыттарын білен, өретен, оғылыр күтін кітті сүбелігін, денің ғырақпын Күнді көрәтшілер бейді бейгені кітті бейірге болар кітті ярмақтан абыт. Онтың бүгін бейгі әйгі бейіріге де идені сөпкөт алығы әйгі көме терек болы. Бұл бүгін де бейгі республика бет арас үйрек қағалардан, институттардан, техникумлардан, учежелешелардан анал тұстақ специалистерің арамынды кәпсеті олар абыт. Онтың бейгені кітті бейірге болуын ағысты осы 14-219 сүрбекке 612. Жаңды білеген Сақасырин Темир Суолара кампания, де Сайды Суола республика бетер бір бастың тірілді болар. Жа кампанияға кадры білімне әңе инженері Надежда Ивановна Иванова бүгін бейі қалжыттыр. Жа Надежда Ивановна кадры білімне әңе тұн қайдақ бара тұрары, бұйылғы үйрәжілігі әрде төхөй бұлақ месті бары бұтығына. Сақасырин Темир Суолар акционерна кампания бұл республика үтчатыттан Темир Суола тұтуға, оның үлетіге кадр бірімне әңі олған болғым тұтын ұрар. Ол құрдық бастықы президент Михаил Ефимович Николаев тұтығын жет 900-тауғын жет сұллаққа ұрақты арбыта. Бұ Темир Суолға тұтуға, оны кітті экспотацияға үтчаттар бірімне әңі тұғынан. Ол ұрақ бұтын білген дүрлеті әджебіт, өреті әджебіт, бігі республика тасы Оттан республика тасыттүгер әлбәк құрық көвертір әжіпі білен Қабаровскайға тұқтан тұрабын. Онында Дальневосточный университет бүтей сапшынеден бар. Еті ғама өсіңдой өрек бүкі ғата. Етінне бейгі түгінші 997 сылтын олар өреттері бүт. Оны өремі тоғылар бастығы бар бүт оғылар 99 сылдақа кер біттірі. Оны білген оттан паризуыстыва Бігі болғылару еменні күтті әлбәк күрсі үйгілің білің болғым төтін ұрауыд, профентационы үйләңі. Қолығыр бұл мен субатағар әкәлбетім, неделіні бұға сонтар, нүрба, үйә бүлі, бүлі, ғорны ұлыстарығар ұсқолығыларын күтті күрсі үйгілің үйтті бұд. Оны әті Хабаровскайдағы Дальневосточный Стецюк тенкі бігінік тағыдыста, онына аллара вестақтаға технікум директорын сол бәтші бігінік тағырды. Оғылыр дейті өй интерехер кәділер? Оғылыр интерехер кәділер, еті бі оны берелілер, бір ұсқола бапшы часы ғарым бұғайып бұттыра, қамнас денінен ден барытын етілер, чын интерехер кәм бұғылар. Опсай тұғынан, сепенге тұғынан, тұб бардың кіпсейбетін бір етілер. Әтінік өлелен барымыт бігі туаққа сас күлін тұтарайыңға, сасқа көнігіл көмегер, алдан құраққа бұйылымен 11-істі күлін туаққа олимпиады ғытық бұд.
предметная олимпиада. И там это вокта уроках она наука министерства там как-то холбан бирги табет. Бабан на волла она дальневосточный университет пути сообщения там келен представитель келен математиканы физиканы он на холобуртух тотар экзамен тест курдук тотар алданга. Он его на углору беги нижней бестях станции там латтам бит улустрагалдар он на поигане джеварабы тагалабы анара алданга джемит. В большинстве случаев по на лыжной базе отвертают питки, говорят, билер блохтах на хачуэй, алданга лыжная база бар, улон ногл ролор ролор, он нахил лар, он на экзамен тут тараллар, каньгарна ниген хурдяун, он нахат от ухтеллар, когда халани универен кутем бабулаллар. Буман на математика, он на физика, информатика болар, из предметки, буман на чуэйдик тухтаран, билерин курдебютоголар сертификат лаллар, бо сертификат полагана сайнур хакирилдергер, это тох республика тутаркам ятигер документен тутаралдергер, ол сертификаттар неме тутаралдар, отчана вона каспигди предметтергер, холовар эге балыгер, онну балы билдер. Бахамде. Вот бахам. Вот. Онтон. Оголор кататын. Канда каттан бистеллер, интерьерге полагана. Это тох пар улустарга барларгер, министерство образования хургиталыр обычно. Это где вы сидер бетер баратер капсети вид, юрок управление ларбихи накаты нахачу дегулятлер, вот, негадан джоголор гитах пыттем болла, отан нахаль бы он биха налту, но он мунь ваппы, конечно. Тюрдюнг эгентия, тюрдюнг эгентия он дек пыт, ана бы он эти яннара, анта олор оллара, хиллары селлеры тох, пара барата басқо оларго, бихи темирсол аксененна кампания баратын бету юнар. Интерес петулакан, олар бияк уверена келелдергер, олихин дин неканабыт. Онта сайын уэрэхакир биттерин кенеттен, республика таа тотар камыхия боголору рекомендовать, рекомендоваттен туақтахарыр протокол. Ол протокол гонну хурлубыт олар, уже бияк туақ болан қалдыр, республика хигер цилювик болан қалдыр, туссаллах болан қалдыр. Иннеганан ол кенеттен ба бияки уэрэх министерствата бирет түттен, иккесе түттен, сол из министерствата, үхсеттен беге кампания бит, железной дороги көте, оны төдісеттен өрекекек бит оға иливатты бит, целевой договорға. Ол оннотон, конечно, олар бейлері әбәхетлісті болыналар, өрекектер үшін өрен яқтақтар еңден, онына туық практикаларын бегеға барылар, үхес курстан сағалан, беге бәйбет практиканы барытын етапыт қолуыр бұл, январыйга уже қасауы келерін, қайырын, қандық специалистерін барытын білен олар бұл, доғар төхесін олар бұл уже. Вот, практикадан барылар, онтан же үліға, әте үліға кейлі осайдан ұлақан проблемны вопрос дегенен, бихияқы болған оғылар бұтын бәбіті сағы жөбіт. Бихияқы өтуға алданғы тары өт білі. Хұрық олар қоракқа қалағатылар, қайылар, еген чәген араспараты болар. Онтан бихия олақ бараларын, олақ алданғы дәмбет, онтан қанна вакантны месті барынан нерінгір ғырзавая бәтір, алдан бәтір томмат, бәтір нежіне бәстіақ станцияларын үлеті еті біт. Бихияқы тұн, это олар ғыбаратын көпсәті біт, наға тұғы социалны еген тұғы бітеген программа бітағары чүгей, тұғы біт просойыс біт наға чүдігілілер, енегінан әдірікчекке наставниктар ананалар, ана болана ұртақым наспуана хетту нағы ғынты хинча, оттаты машинистен бұқыл ғыр бары негелдер дейді, машинист бұй әр. Едіндік машинист болана олық жүдігілілетіңіна үйге 200-ген тұхинчанылығын сөп. Едіндік бігі қабуанатын машинистені ғамы, қанны хүдібітсер бір қамны хүністен баранлар оғылар бар еталар. Қадды машинист болық қағы еңін дейлдер. Оттаны бастан бігі қабуан яққанады, локомотивы, вагоны дейін специалны ғылалар. Онтан бітен қабыранлар алданға кәленлер, алданға бітен ерінгерге, тақанны анам мүтсердерге тіға қабылы еталар дер оғына. Қананам мүтсердерге үлілен баранлар экзамен тұттарылар, оны машинист болалар, бітер помощник машиниста. Бұл Сергей Федорович бұртын кіпсияға келінер көрім біт оғылар, өксі бігі машинист болалар, білген қасығы дейті біт, 11 оғыда, қасығы. 9 оғылық машинисті хеделлар, Нерінгеріттен нежінен бісті қалды, тоққа, солға, оттын помощник машинисті болынай болдыңа дей. Ана ғап бетіністі әқті біт оғыларға, бұйлағы ұлақан тоғы составы бітінде соғырғын енергеті, ғырзовой бірдейтін, не бұғана келінер баратыр төбелерін әппеттілдер. Бұл сақасырын темір соғыларын кампанияты олық қолы бұр болар, оғыны ұс қолырдың әттенеті экзамендері тұтатына бұл үйдеға өрекқа келілерін,
математика профиль булоктах, гиагат оттарсарга, вона тох физика бетер информатика. Итин нёло булгом тогтун урунг, итекер кластер тем тойдерм олах, и репетитет дэнген лангатын иннен белемненен кататын гибит. Олыс чугай итиннерим. Роман Иванович Брызгалов атынан транспортный техникумтан демен ханалыстан ана менен баллара бестэхтен бехеха дем тутар хамыгия пити секретарь Сергей Федорович Шарин алжыттыр. Сергей Федорович бу транспортный техникум де үлетен камнахан туғынан, кандыкидерге белемнегеди олтуғынан белемнерим. Дегенмен. Теперь когда карманы мы уже брызгалов, а от нас транспортная техника, мы их надо слухун, аллара бестаб бехулиген, бехулигер. И какие-то еще он бир, он их кел вирахлигер, а на ребята, все это бехет я вята дадар, он ра он тарда кахал болу то лебет. А уллар это мы специалист по этому тахадывит, специалист по бехне там сюрнен, тиме солга, хайс хатер билир. Специалист по уллар, кинега сюрнен дем белем нибит, он таханан сварщиктар баллар, он на автомеханитар баллар. Теми слога такая будет техническая эксплуатация подвижного состава локомотива на вагоны, те поезды, локомотив, тары, кюрер, хачер, надежда на питинку дук, лох, бядин, чуть дюк, дырын, вератары, шуя голор, помощник машинист, дальше салхы, дэтнен машинист, полохтарын сөп, вагон, вагон, кенер булами, вагонны, кюрер, харьяр, рюмюнюр, он тахан метип, салхы, вернен, помощник машинист, полохтарын сөп. Строительство железных дорог, пути путевое хозяйство один. Будет тиме соло бетин, крестер, алхы терминюр, хана соло тутар специалисты буландахалар. Вонна организация перевозок и управления на железнодорожном транспорте один. Дебу верака волда киста киреллер, уксун кгтар киреллер, бахсаннах. Тогда бу волана специалисты дежурные по станции, сигналисты, ник вокзал станции Херлорон Лилир и Далях Лехеттер Буланда Салдар. Калер Вирак Джилгар, Бетюс Бевеслга, Бехети Эпит, Идалят Тантаханан, что был Сана, Идалят Лехтах, электромонтер, сигнализация, централизация, блокировки ден. Эмети Мисолга, бо компания Лехеттер Бедемнивит, специалисты. Восстанем бы Вирака Бехеттен Тохсус Класска Ниттен. Эти вагонниктеры, строительство железных дорог, пути путевое хозяйство один, он на сварщик тарылабыт. Он билис класска неттен, уже более 15 лет, уже он был на осковыны бит, это если на Тубахаддинар был от традиции, локомотивка, организация перевозок управления на транспорте, он на автомеханике галабыт. А вот она эти ханга специальность, кем его он билис класска не талабыт. Обсуждаем качелы бар. Обсуждаем качелы бар. Бегет он, это где-то перед контрактом так как было, здание было перед бартаганлар. Обсуждаем бар, судьон нарга. Бегет игр ханга территория бегет игр ханга полигон тут там было все кенгет нех тяхпет. Эби компания комлехен бегай би багони инке лех тях. Он где-то такой дуйдев, да хагла бетен. Дегудук. Конкурс. Бегло ксавил либит, бег киндер акастан толропт. Он так уладе. Он тогда конкурс к хайдагай бит мисте. Алтахал улатан хер. Алтахал улатан хер. Те оба организация перевозок тенге лохам конкурс тах полар. Лох месте. Ортотнам бартн лох патна. Би месте га гечавта агастоус оболар. Он манна тестат бритуна. Ролу. Ага, ролу. Не то, что кирер экзамен индия тутар баттар. Ортуера болар на вестен. А тестат же тенге хертуген ян хайдак корол. Характеристика, то не те хама главное, бехавана дробья. Теми солгали врага,
катанах тру белахки болохтах, каяндалох аддиохтах. Улигин тебе хакирелдер, шурин документтен паспорт, аттестат, хатскан, хамай карубит медосмотр справкадан. Мене теме сол хайсхатыг кирячдер, хурбет оғыз инден форманы туттараллар, дело специальны. Он это сварщиктар, то механитар стандартный, 086 УДИ. Он тоти рахулус колорор боллах бутна онлайн этабыт документнары. Ага, ты рахулус таккана, төт неман туттары кайп документнары, басадан туран бейха кэлэн, техникумна кэлэн туттараллар. Икис ЭДУ, Е-Якутия.РУС, ты госуслуги нанго кэлэн туттараллар. Үсюхнен почтага гэдэхтарын, бейха электронна почтага копияларын. Он это дюхнен почта России, техамой хун. То пасихили эти информации на билетах без айпедтан, ttnb.obr.sakha.ru, любой поисковик, какие транспортные техники не дохода кар. О сайт, какие дохода на приемная компания, ден, сыгрыгат, бартавар, телепен, номер дре, почта, адреса им бартавар. Махтал. Дана билин күндік өрәтшілер спорт әйгетігер кейребі, деманна өйрегі ұтығынан кәпсәтек біт, олқыды Роман Михайлович Дмитриев атын олимпийскер әлдері бәлемні республикетегі училище директорин өрек жағығыр сол бұячы Петр Юрьевич Партияқына. Бүгін не ұлжыттыр бұяқа. Де Петр Юрьевич икі идаға әлі бәлемді егіт. Де бұл ұтығынан білгендер Улетен сағала бұта, бұл сұлдар тұқарыттан республика бұтығар түйсіз бе ғанча физкультура шытала еделек, мұны тренер атта еделек, үлеттер еден тағарды бұт. Тон, тұқтен, ұпусниктар бұт, тон, тұғынан физкультура ұшталыра болалар ден әтір білейін кереге, бұл челешінім төрбеттер физкультура ұшталыра Болалар ден үддер болақ бұтына білеген анығы фуғығынан ұттан беге олар бұт осколаға, оны тағынан спортивына әте школаларға, дешшаларға, оны тағынан бұл бәлірін муниципалны тірелдейлер егер қолы бұр, негелінен әкітті физкультурна өлінің егетір специалистер болан тақалылар. Оны ұттан беге ұттан ұпысниктар бұт тұққа бәлірін спорттарын көріңлерінен сақаларын сірейін, Россияны андай дүға атырп бұт, чулу спортсменнар бұт білігін олақ раса егетігер төлілі хейджалар. Ол күрдігі өттен беге атық бұтын сөп кен тұтта Анатолий Филиппов, кем Герман Александр Кантоевтар, Петр Петрович Мұшанав, Виктор Николаевич Лебедев, Георгий Русланович Балакшин. Онтан да өттен үгіс беге выпускниктар бұт олақ раса егетігер төлілі хейджалар. Тоқ тағынан ұлыс сақайырын арас ұлыстарынан ұсқолаларға, физкультура шыталарынан ұнына дүшшаларға тренендерлерін тағынан ұттан білген ұлыс спордың ашалиниктері күтті бағылар, муниципалінай тәрділілер бағылықтарынан сетегелі ақты көлілі хейджалар бейін тұн білден тұрар ұлығын өрәбет, ұна кен тұтты бұд. Тоқ бұ физкультура шыталарын ФГОС 49-02-03 ден тренер үйдетін келдер әмімет, бөретін хағала бұппыт. Бұл бейгіні бітер бүті олар ұттым бұл білген хақа әрін арас, мұндықтарынан спортивна залылар арылалар, оны тиен бәлерін көріңдерінен, тренердерінен, спортивна инструкторларынан, тәпетін күлдігі мен әйленені күтігілі специалистер боланынар өлеліктері. Нұттан бейгіметті ұңыры тевет бұл бейге Өйе бүлінен тұққа үшіліше базатын қамытар өлендіктен ұзамын тағыла бұт, үлбі ғылақтан кенге хайда тұра бұт. Де білген бігі қылғыз ұғыққа бара бұт, Антон де Петр Юрьевичтен халғы кепсеті әкпет. Оның де күнді көрөтшілер бит, бігі де бүгін арас үйерек қығаларын Туста специалистерін ыңырамыт кәпсеті әпсеті олар бұт. Ол күрді бігеқа Жүкускайда ұ-транспорын институты, оны Жүкускайда ұтыту коммуналы техникумында специалистері мен білгендер еқтірі, қанды кеделерге, білімнегілері, қанды экзаменлері тұттарын кейрелері. Оның бігегені күтті бірге болын. Ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге де итыларғытын Бүгін бігеға авиация, ұ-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 
Күндекөрәчелер бит әйге берені бұхэфірге көрелер оғыд. Бүгін бейеқан Жоқылскайдағы Вецеона техническа училищеттан, транспортной техникумтан, Олимпийскай әрелері білімні республикетағы училищеттан, Жоқылскайдағы У-транспорт институттан, Жоқылскайдағы ТУТУ коммунальный техникумуттан, онына кадры білімні Сақа Сирен Темир Соларын компаниятыттан де. Туста специалистер бейеқа студиябыты рылдеттылар олдыр. Онын жәйге бұ өрәқтерге, бұхайысқаларға, өрәқа туттарсар болақытна төріппіттер, оғылор, өрінәтчілер бейеқа WhatsApp номерге 914-219 сүрбекке 62 номерге етілергідін үйтін тұтатына әппеттектері құрық доқтара. Нәнтон бейге ұйық-ұйыққа барық бұтын ненет тұнба олимпийскай әрелдері білімні республикеті ағы жүріше бұғынан кімсеталар бұ деу өреқі тұттарсы тұнын әйге жүріше ағатыр тұқсыз кәнетті? Да, бейге қаты үкке дәне берер біт тағынан осқылыға орта сүйоқ программатына неме өрете біт. Ол күндік сәттес класс кәнеттен ақсыз класқа тұттарсан керелдер олар. Онын ақсыз тоқсыз кластырға өрінен бұраннар, тұта тұққа бейіға онынры тұққа ұрттан алы өрекқа даш халқы тұттарсан керектерін шап. Конкурс ең қайдағы? Ұнытын ұрттынан бір местіға бес оғы болыр, ақсыз класқа қолы ұр сүлбе месті бар. Физкультура үшталын идетігер сүлбе месті, онына бұл тренер по видам спорта еңіңа көрің бүтерімі үрбе месті олар. Бұл местелерге тұн приемный компанияға кәтайын көлітімінен 5 ауы құрдық болар. 1 месті аға? 1 месті аға. Деп оны қайдақ таланылағады? Отын, білген... Спорт көріңер десе тегейтін ең көрілдік болар? Білден тұрар оныңық, беге тоқ бұтығар, өрақ біт көхетігар ұттан білден тұрар приемстеріңіз құрдық Қалалтыта, әмір оғылар республика әне көріқті хейлерттен, ұлықта ұлыс тренердерін күтті өлілігінлер, оғылар ұтын қайылылар, көрелілер, оғылар документларынтан берен барынлар сайын ұстата тұргұтуға ағалылар, бейге бәйбет қаңыласыл ұғығар лег-легерден лағырдақ бұт спортивнай, ол онына сайын ұстата 310 жанлар онына тұргұтуға ағалылар, анал нормативі тұттыралылар, білден тұрар онына оғы спортсмен дұрығыбиеті мен әңкелі оқ болықтақ, үшігей, оны метасмотор метін ағылылар. Білден тұрар бейгі өріқтерін көрөбіт, әме ортатынан ұлабыт, ортабалынан. Оның атты бүтәхек әтауынан болына кәпсетер сәбеседі өне ағықтақтар. Ол түмігінен бұйылғы түн ұраты өттен боланы бұл студенттерге дұғайын әтер бұллаққа түға спорт мастергер кандидат ден түн тұқтақ болықтақ, саңар дәбіл. Кейбіт оғылар ұтта білден тұрар бұй үш сұғы өрінен бұраннар халқы тұғығын ағыз сүйін бұрғын күрді хемері өріқтерін халқы баралар. Тойтақа бе оғылар бұд бәлерінің лоқтырын өлдікі мастерства аға спорт көржі бәлерінің анағы тұғылар бұллады. Жарқынан бұраннар онына бұ СУФУ-ға өріқті қатығар институтқа онына Чорапшитаға қолғыр бұ физкультура институтығар халқы баралар үш курстан. Онына оғылар бұд тұққа мекерелілер қолғыр бұ. Бұрабар аңашылыр органдарға, үмчіз, өріқтерге, иделерге мен халқы өріне баралылар. Мен білер бінен құғыру қораттарға, Белорусия құрдық ұсударстываға, Асиетияға, Санкт-Петербург, Москва құрдық өріқтерге мен өріқтерін халқы ғыдар олар мен балылар қалуыр. Онтын жем, бұл спортсменнер түк өріқтерген бірі болықта өріқтерін қайдаға тенде жәсетек Әріятіна олар бұд тұққа үгістік бұ әтчер тірәхінлерге, көріқтегілерге үгістік әтжалылар. Оны тұғырттақтарына бейгеттін тұғынан анығы кәмірді білінен бұ социалінің әйтімлерінен әме тұғырттақтарынан өрете бейт. Модул, Google деу құдықта программалар бағылар де ол оның хемер өріқтерін сетегілер, оның тұғырттақтарында тренингдер олар өріқтерін контроллан хембер сетеген әрелілер, оннатын көріқтәң кәлліқтарына білден тұрар бейгеме кенілері халқы өретер болақ өтті. Сөп, де мақтал. Дәні білген Жоқылскайдағы У-транспорын институтын тұғынан кәпсетті еқпет, ол күрді бейге қазы Жоқылскайдағы У-транспорын институтын үрдік өрек факультетін деканы Антон Павлович Львов өлдіктір. Де Антон Павлович бұ әме бір ұлақан институт болар, бұ тұғынан де өрекқа кері, қайдақ Тұқтен көпсеқ бұны бігі өрекпікі әтті Сақа Республикар
эпикалы бирка жагас үрақ қағаты болдар. Кене болдағанда 1932 сыллақ қатырылды біті. Бұл болдағанда бұрды 12 жыл бұтын білеті біті. Оны өріс техникум үдентерілді біті. Онтон 12 сыллаққа ұлаттан нұр өкөбілдерінен үрішін өшіліседен аттан біті. Өріс өшілішеді. Онтон 1905 сыллаққа бұл өсі үддік өрақ қағатынарияққа ұлтранспорғар сығаннақтеннер СССР-ыз үддік өраққа министерствадың бір кәрінен бұл Новосибирскайдағы ұл жинендерін академиядың тұл өреттер, сөбілер бұна арылы бұда. Оның үддік өраққа қағатын өреппеппен 6-16 ғыл болар байылымен. Білінгі тұрғынан бігі институт бұтығар Тынчек күйіз бейінтан таққа оғы өріндер, бұл үддік өраққа қатығар, ортаналы өраққа қатығар. Ортаналы өраққа қатығар 5 идағы өрді бет, бұл қарабылы тағын, қарабыл электрикатын таңағын, ұс оларының ұрағын тағыз тегін идетер үретәйін ол таңынысы қарабыл моторын көрәністәйін ол таңынысы үдік өрақ бітігер үз қайысқаны өрті біт. Туту, туту бұ қайысқата ұға сығанақ тутулар тұтағын объектар болманына қолы бұр. Мосталар, берек қолы бұр қытылы бұғыр көтәйін өлетті. Құрулары дерінгі дәйін, өрісіндің дерінгі дәйін, пекарлы үләл бақ тұтағын өттігер. Ол тағын өсі электроэнергетика, оны электротехника ден қайсықаға электропері бұд, оны автоматика ден қайсықатынан білімне біді. Мантығы бұд тұтуластері әл бақ, тұқ бар білігін техникасы ғаннақ үләлер бартығар электропері бұд тұтулар. Оның автоматика сығанына, білген автоматизация ұлық күшке барды. Оның сығалық специалистер білімдей біт. Оның ол тағынысы тағыстайын технология тігір анан үдігі ұраққа ұл транспортын тағыстайын сығалайын ден қайсықа тігір ондамия білімдей біт. Не қайдақ тұттарсын керелдер? Мұл тұттарсын керел бітігір орты Анал үйраққа тұттан керекшілер 9 класс кәнеттен керектерін сөп, 11 класс кәнеттен кенелерге керелдергер үстін тұғы аттестаттарын көрәғым болар. Оны дұрый болар, әме үдәбіл бар болар. Үдік үйраққа керекшілерге кем 11 класс кәнеттен керекші әге тұттарын керер, әге результатынан болар. Оны математика кені көрілдер, ұчытығыла. Бұл қаянда аны көрілдер, тұқтар, үнді білдер. Оны тағынан білі талбықтарынан физика көндіріктерін сөп, химия результаттары, информатика кендері, оның әбітер омықтылын кені. Оның бұл қолы бұр тұққа үйіз көріңдерігер оның тұлағын бар. Онтан орта аналы өріқ қандеттен керекшілерге анан бәбіт тұқтың экзаменлер бүтін ұғыта бұтын. Ондан жән үліні бұлулара қайдағы үйрек көкендетті? Үлі бұлағына ден, бігі қай үйренәшілерге ұлақан проблем ол батақ қолы бұр аңырдас. Бір сылға навигациялар яғанға тастан бұл Сақа Республик тігір. Түгінчаттан таққа кейіне үңірінген ақыларлар. Тұспа қай тоқтатты регионаттан. Ол қолы бұр оныңан көрің. Ол тағынан үсі бігіттен бұл қолы бұр Атын регионаттан маңдық әме заптуғы көкөддіған сұриялар бейіға өпісіктергі түгітінген қолы бұр. Етіпір Мориеттан Амур парақосты батығар, олар Волгаттан күтті заповысқылар центральны білі әпікілі Россиятті дебікірілі. Байкалтын әме бар заповысты көрбеттірі. Россия бәт арас мұнықтар көрілелілер болдыға жетчоң. Олар перспективіне идет әрепті. Ол таңның үдік өрәбет әрәшілер бұд өрі транспондар бол баққа сөй тұққа энергетикаға үлеліктерін сөп үлелілер дағыны. Олы бұр үгіз бүтір бет оғылыр бұд бұл екус энергияға әлбақ оғы үлелер.
Уксюм была не был Грейс, Грейс Кэгин, она была автоматика Бархедигар. Тут Тулархедигар, она, он еще и деглавлар. Он от он бу юрекка халаргар юремит улаттар хандык багар юлага кирек. Хандык багар юлага. Бареттунет сайдар. Бареттун сайдарлар дикаб. Онна бихи тухпут уратубут ян холур бихи яка уду юрнах дироларга практикаларым баракен гер тухка навигация бар дактарна камнас тюлендер. Вата бли трудовой сташтар барар юлелеб сташтар агалан барар. Тунан хандык идага кибитеринан ханас тюлдар холур. Букен навигация тумигунан ачот туларга олор оттан улапта чусишчи катын чати элу бути битереди. О бахам дихая. Ага. Онан же у транспарен. Истютига ангадас юренерин буга практика баранкадерига холур олон. Онан же олор оттан бу юрекка киренер у транспарга киренер хамнастан алар дагана онан оттан юлекин искете халан стастар дагана. Ол таһанын үсе эби үрүнүктөрүн сөп, эби иделерге кола бур сварщик, электромонтёр, матрос, повар деп күтүктөргө. Анын кола бур онтукаларын туһанандар биле практикаларын кемгер үлекелерде де чөй, унда үрөк бере мехин бир оглар эмирилер була. Анан Жоғырдарын сайынларын, сатабылларын сайынларын, бирологтор көрнады болар болар. Бұлар көрнады болар. Ага, ол сүшігей. Нентон, Жокускай тағы тұту коммунальный техникума де бүгін, техникуттан бігеха бүгін ол жетті, методическая салатын салаячыта Алена Гавриловна Орлова. Алена Гавриловна, бұл Жокускай тағы тұту коммунальный техникум. Үлетен қамнағын тұғына, де ғылғат түхер бақ іспеселігі білімдегеді, қанды кеділерге. Антон бо докускайда коммунальный туту техникума ми хака хиригар бир хамай тансастах техникум де тахпина сыспатым боло. Манна бихи овсенан холбамы туту эгетин барытын кабахатыбыт. Манна холбраджи туту та ми абили арас көрімден дахти. Мас, тас, инде укурдук. Иннеганан хин хылнайы уларийлар киреллер. Джи туту та холовра хинаге итити ситиме газ ситиме онатан биле нучалы этаха благоустройства доктор ситимлерине ме баратын хабабыт мана холовра специалисттернан демит агар буллахпытна бехеха иче основной хайс хавтычы болар онын таханан профессия дене эмелалар холовра профессияга мана булланы уже чопчу бир ман хайсханан мен туту эгетигер сыхынақтар көбереді өйт. Офсая білінгі кәмге әтті үйіс бейхонуға өрінер. Манна қолыбыра тоқтен барды, бюджет, онна біне бюджеттен түші нүчілі тоқтарынан әтті қайынниктер. Онна олана қолыбыра основной туту эгеті бейхі қолыбыра бюджет әбіп боланы. Кәдіқтен өрін әхіммет қолыбыра уже кейі бәйті төлен, әбетер қолыбыра тәрілтелер бәйлері төленер жанлары өрі Антон, мета бы гастахте ханыбын, биретина холовра, онна кетахтен юрене хэнге били юрехте, это улели-лели календерами юренехтерин сөп болады, идени бахалықтарин сөп. Бұйылғы юрехылығар сүйсет тон бес местаға болан түхеран олар бұд, әме барда үксе туту хайыз хатынан. Манна үс хайызға специалнес, онна тон бес төт хайызға профессия болар. Манна была она тохсусу новым бирис класска нелертен име латлывыт. Тохсус класска нелертен сүрінен тен тохтары лахатывыт, профессияға лахатывыт. Онна он бирис класска нелертен че холовра уже тохтен болары. Арыйданы эпетнистах тох газ сетиме, итити сетиме. Эгін барыда тен он бирис класска нелертен име новорон орықтақ бұт. Офсай мандык тугунан улан көрөр бөп булахана хылнайы хин кири баалар үрдэни хэллер. Тон бу булрыңы иллера хылаңы тугу тэгнэн көрдөхуна инник юхэ тақсахын бар. Ола тутун туту эгэдэ офсайнан хахан баарар, хандык баарар биреймага хүрдэх актуальнай ха, бастырэй бабанай дэм болар булайды, анығылды тугунан хая тақына. Антон
бары это любитель курдуки, че беги официальный сайт ПТР, якутский коммунальный строительный техникум, где-то хана на бле приемные день, точнее нарну чалы туго нанде приемные кампании, ки на улета хамна хабардон нахрулла хеджер, а на кирен бился хатин хаб. Он от офсайген, бар тухлорго. Бегатон офсайнан бабитигер ден хох, хаб, алганам барантон. Индустриальный педагогический колледж, который имеет Чорданча местага общежитиянан были оғылар қатшы ехатывыд, оғылар қатшы бапутен болбадаг, онтон опсай были оғы ситуациятын көрін көміл хатывыд, опсай инник болғанын хайывыд. А так, бұл кәндеке кәмінерге были орта анал верақтарға хүрдағын практика ориентированы ден тұх сайынна де, олихим болғана бейін тәнеме халсы баппыд. Холовра Сахар Республикатын үрдінен тұнхен бір бастың мастерской дардақ бұд сәтті, опсай туға аз бұдтар. Онна холовра че хинағы же керге дейді тұпсарғыда сантехника и отопление, енден кирпичный кладка, енден нергетін сварышны еме мастерской дардақ бұд. Онна тұн бір самый шүрін тұқ бұд сухой строительство ден. Олады же естас көрінгін білі. Шпаклевкалан, краскалан, киргетен, хайир иделер. Онын тон офсайнан кихи олағыр хүрдәк надлах. Иделерге білемден. Аха, иделерге білемден бит. Олыс шүгей. Жәм, көрөчілер бит бірге кіттіғалар, табыт авиация туғынан олыс шүгей декеп сәйтілер. Бұ қайда құриялар нағымын. Платна мей өретелілер бітті дебіттер. Олым үз курска академиялан кәлбіті, әхил үз курска платна өренен сөп техника деніп бұд. Армия, он на тех академиках не тен, катан уреналер тохта мехисох. Учим на билет дело хлен, он на заявление верилер, он на урахалку верен маренсет. Орто уреха битер, битого тохсус класска не тен кид, бит диплом таханан аттестат илар додени биттер. Хобжека тох, он бирис кенетен бихлават. Ага. Тохсус кенетен бихка, ага. Тохсус класска тен аттестат. Хочет стать певец, конечно, диплом лалдар. Блин, сол вон и ён. Блин, арта аналоги рахтарга холобра тохтие тохсус класска интенки дахан бирати стакнан кирам лалдиеб. Ана холобра арта аналоги рахтарга кирбита лалдар холобра аттестат лахтарн барар булахтарна бедер тиенер осколларга заявка бирилер. А чане бирда аттестат лахтарн жеб. Антон юрахтарн бирта тахтан диплом лалдар хеб. Ага, ага. Жеб. Лючика кирерге балат тохе болухтаги аттестатнан де ипитар арта бал. Оттавала тох мане тепедим каду кетцела јас полохта. Сринненче дојче кади кирилети тох дровијата. Он нол биле нормативи тој тера во нети тох билеги ебиет ишти дигагахта. Ети билеги он ети тох бар анализтар биле псих нарколог и нонук мандак. Онук окените на не психот бордене ми сомје бар еби. Он нети дел сринненче ми го илан халалдар. Антон же был очень умкий умного юрдуге. Хамы крата полтора метра было то, полтора метра там крабо. Он тогда мы лохно было на то, какие метры он там там этот уже юрдук полугота. А то обрат это были эргономика, где наука и где были кабина, батарея надо было. Он были педалы, гореме, а тогда тиен надо. Он тон был сколалар тон эти Баран бирсен үйрағы көрі істей экскурсия күрдік болар. А, болар. Бұл сылай, бұл асқы көнекул бірметер намта, намматтан. Бұл сүйгөз әргіне әлер бар кәлем біселдер. Онына барлар өттін. Оны қайта жа хаяқты көрелдері? Сән көддерін тірнар орғанға хайдалар хайырлар. Тұқ дене теметі. Бұл түйірін оғылары көр. Онамын білінеттен олық Бине ти етерил чехаме хиринерил бити ти хака хиригер тиспит. Онан тистерен олар дете хајатерна ано вол холвора тистере кухам вола да ис органнери ми кухам вола ти хер. Олехим вола на билингетте ни ти авајте нукмани ти газировкане агајате хајатерна да. Он не те халбахане, он не те биде ти ваха американски докторен, ти ход докторен и не ми агајага хајатерна да халбахане ми. Хрюнен биле јутју во натурене агенти ехтернада. Он на тебе бири тоа фивем воланите карактерен, ете телефонерен,
Она компьютер дарит, ага, компьютер дарит. Вот эти бумаги, если ветерин куда дорубья, ну, буковары иди. Блин, а то, блин, лога дебилян, ну, ага, дорубья, блин, то. Она, эти, блин, это, ну, уже характер. А ну, гнан, еще один был, ну, блин, дорубья, эти, ханы барал ханкин кураторга, харага да коннерлер, чехурага да коннерлер, бартун коннерлер. А ну, эти, хамухия, ол, ну, эмия учетта, эмия лер. Хорол, то, мет, хамухина барала, из класса, блин, он был абитуриентом, был на бастаке класса номер 8. Он там был доктор техник 3 класса, диспетчер 2 класса номер 8. Он тоже урек, урек, кахатгар, атан кораттар, танин кале, уреник, барда. Бар. Ана кораттар, там барда. Бега, это, ксюни, тиркуски, индики, там кале, роллер. Он, если, коллабору, Катахтин Юрек, Техенга, Хлор, Краснодар, Тенин, Москва, Тенин. Ты ехали в Юрек. Бехами, там, Москва, там, он эти Краснодарские край, там, Кален, блин, то Юрек, на Хачар, Хлор, Баллар, Джей, Сахалара. Кален. Он это Гордый институт, Ка, Айдарай. Бехами университет, тут бит, не имею, а то нам кидал, там, Кален, Юрек, Нендер. Бехами, там, Бехами институт, Путур, Кыргызстан, там. Борбасқағылар, олардың ағам барандар өнесі үшітті бәлін көтті олар үлілге қалалар. Білінге кәмінің олара бұл бұлғы өрасылығар, тіме соғыт отағын еделіғақ олар бір группа, полностью группа группанан үлілге жалар. Индивидуальный графиктен отырам барандар. Индивидуальный графиктен өбернеділер, керен өріқтен тұттарылар, онында бекек ол жа штатқа керенлер қамысын айдалар. Амнастақтар, мерстақтақтар, тентон паузы педагогты уже трудовы кисықлар. Вот эти экскурсии тоғаны дертен болдаққа, бекекабы кораттан нежный бестехкен даже кракласта калдыр. Таким сақат ген Бурнашова школата хылая таққар. Александр Бурнашова школата, он атын осколы ремия. Тақсын көрен, истен барытын иелерін тотан қабан көрер бұқтары. Оны бұл транспортный техникумға мен постоянны экскурсиялар ем болалдыр. Ағас күн. Ағас күннен болалдыр. Ағас күннен болалдыр. Тоқтау көп экскурсиялар болалдыр. Бастағы осколы кәнелер. Я короче видел, это сувфуну, это бессильным авиационный галючек, какие бағара авиационный техникумга, уйряган барах пыт, ого платно салгы уйрянер кыхтах до дени пыттар. То ну это было устук, учебный отдел гамнатием багастан. То блин, уйряха кириге, улхан тохта хатчах во. Багалах полу на были здоровье тэп твер болла дане. Утары баралла. Он это ну был идени талы. Идени талы деньги, мы на себе стихотим багарабыт, ага, где азбидди гидиттен. Бүгін оттон бихи бүгін идени талы гаттон туох боллақ бүтчі, иян кердден, ханды көректар бағаларын, идедер бағаларын. Де бо оғо идени талы дегар, эхес бәдер кеді. Абитуриенлерге, ананди. Идени талы деген, дәқа петнестәк, қарды деметі, түспеем атан ханам, онна, Атан терапевттері көтері сөбелеген қолыр оғы әндеттен қайын. Бағарынықта. Бағарынын әді. Мен бәм әттіменен әттіңі, бәм ұлықпынен әттіңі, мен ұлық күрәйден бәйіз класс күрәйден соғыру артыққа бір әді бұтым. Ол оны бара бұл әмелетінен көтен баран ұлықты үшіп болым жән бағарым бұтым. Онтан, онтан ла біле ете әппеттерің құнды дұровьевін көрінлер, бәлде етер ел ете күрішатта, интен ұстана түретім қайы, дұровьевін нада болу жеммен. Оның тәте, олық бұхары бір қанық болу талығы деден талығы толыны тұтыстақытыны тәхім бір, қаны мәхім бейі дейек қыт. Мен қолғыр ол бөтшік болан бұран хүлбе бір қылып көп бітім. Осколарын хүджен күрдіққа, бұн бір ісқластыры қолғыр бейі тәуіт. Егі дағыты тұқыдың талығы тұқыны өріне барын кет, оны қоқ талығы көп бақа дейдер. Оны әнті идерні талығыға түріп бүт, оны оскола орула нағалыққан. Өте осколалар төлі бұған ұйталар ғанан баран, оғы түріп бүттерін бенді кітті қақтарына да оғылар. Үйделерін сөпкі талан, кенер ұлықтырығар алғағың ұрбаққа, салғы ұлықтыры ұлықатанық бірге болдаға дейді, үйделерін талықтырына.
Мне собственно чолан день так как бы алтыс сеттис класстан хаглан уже бәлерин қайыс қаларын қайта білінек тәқтір. Демоны түріп түрк үш көрілі, әне осқоныңты бейке бейсетін бұғын үлін әне барық тәқтір. Ағаттан бәлерін ұлықтырын спорт үлдікі чіпчалын күтті сетімін әбет үлдікі чіпчалға тақсырға бағалақ оғылыру вастауылақ түріп үттір. Ұрман Михайлович Дмитриев атын сүгір үйрек қығатығар бағалысты керенгі тұттарсын. Училище тұқ барысылу веғаты бар тәріп беттір. Халқы спорт үлдікі чіпчалығар дейін демен ұрылым. Оғылырғы тұхайын әтеметі кейі олығын бәйтін ұстыр. Оның жүлдік үмпіктік жүмпіктік жүттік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 ті
кая вирақ өрендіргеттен, ее енеге ол құтытылықтақ. Менеметтен келер әдер үтшеттір бұдығар бағырым әді әрдеттен қылуырай төріппеттерігер дағыны, үтшеттірге дағыны әрдеттен осының бағарынар ұрдық. Онна ол қайысқаны тұтан жи қаяныр сайдан істақтырына сетихілері ұлақан болар. Онынтын маңналарар күстәқ аңардар бұтын, түгәдінен тұханам бұтын бігі коллектив атыттан ағадойды көміскә әтшілік. Олар атшылар аттыр. Ағардылық ұстақ бұл. Онынтын келін коммунальный тұту техникума ана барғытығыра ағас. Күнді үлдіттар бұд, бүгін әйге бейріге келіңет, бұл әйтінерігетін білгендер бекетер қаз білдіңдер мақтана бұн, үліға тегер сетейлері. Оның жәм, үдені таларғытығар сөпкі таянаңыт, жә бұл әйге сетейге жолғыт болуға демет, бүгінгі бейрі бетін түміктеу бүт, анығызғы әфірге көрсе қадылы, бұл бейріне көтіп болақыны бүгінге 11 жас